batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Jomi Arkanor imandar mumin muttaki mujahid bái boinain, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja yó Allah tabaraka wa taala toufik loiyaré onorar muúntu házir ówa giyé. Añár kalimat ottú abas ottú honókkan zodi bec kom faiyé dé óile Jomi Arkanor imandar mumin muttaki mujahid bái boinain maf gorí diba buli acá gorómor. Te Rohingya koumor de asé kissú situationor uore de asé, hal haliyotor uore guzori giyé de zomana óite ehónor halotor takaza hísabe kissú hotá hoiyúm buli acá gorír mor báiyain. Aiyó báiye ki hoitó saádde zoldi gorí fúniyaré añára muúmikká honó esla óiyaré kamiyabir torof foóñsi fari né sai mor báiyain. Tóile mor muhtaram báiyain, añárar koumor nozoriya, añárar koumor elómdaror nozoriya babote kissú age hotá hoi, dui part or mazé hotágin hoó zaibou. Tóile awwal part óilde añárar koumor elómdaror nozoriyar babote kissú hotá hoiyúm. Onorá cúndor gorí gour gorí fúno mor báiyain, incállah kamiyabir torof foóñsi fariyúm, Allaye foóñsaibo. Tóile añárar koumor kissú elómdar ókkole, kissú mufakkirin báiyain de Borma governmentor fisali ebbe lagai accíl. Kiyólla lagai accíl de? Añáráre izzotor mazé rakíbo né, añáráre hók dibo né, añára honó hók faiyúm né, añára cúndor gorí hái loiyaré zindigi haçai fariyúm né, héen hoiyaré bicí gom kuwalai, gom kuwalaiyaré de asé accíl. Ar kissú báiyain de, ótode elómdar báiyain de, zibá uggúa ARSA baade NUG buli hoi uiththé yá, CDM, CRPH, PDF, NUG, NUG uggúa buijjá uggúa uiththé de yá, e buijjár lesot dóriyaré kissú manúic de asé accíl. Keén hoiyaré, añára honó cánti faiyúm né, añára honó hók dibo né añáráre, cánti honó faiyúm né, izzotor sáñte táiyaré zindigi haçai fariyúm né, héen hoi NUG r lesot dóri hodún manúic accíl. Eya Bormar government zibá terrorist Min Aung Hlaing asé yá, e héçe hítarar Bormar plainor uore terrorist ókkolor héçe yó de asé añárar koumor kissú elómdar ókkole, kissú mufakkirin báiyain de, honó añáráre hók dibo né, rakíbo né, cúndor gorí tái faijjum né buli hoi, becá becí gom kuwalaiyaré de asé accíl. Héndilla zibá Aung San Suu Kyi hoóra, Aung San Suu Kyi zibá asé yá, bandijja buri yá, ziyól haçe de banaiya. Decán báino diyaré ziyól haçe de yá uggúa Aung San giyaré buri naiya, dhahañt Aung San giyaré buri uri yá. E burir lesot dóriyaré kissú elómdar ókkol zindigi ebbe tobá borbad gorí félai de asé mor báiyain. Keén hoiyaré, añáráre hók dibo fúañlla, baade añára cúndor gorí tái fariyúm fúañlla hái loiyaré. Koum zeçé zaibo zoggói, aññí óile kamiyabit táiyum fúañlla, aññí óile e decót hái loiyaré tái fariyúm fúañlla héen hoi. Iín honó ijtimai koumor bá hoólaiyaré, Rohingya koumor elómdare honó ham goré de noó yá mor báiyain. Zar zar foran tete bañsaibólla buli hoiyaré, de asé hé nozoror mazé sole de uwá. Keén hoódde ze, e Aung San giya buri ibáttú honó hók faiyúm né, ibá honó hók dibo né, cúndor gorí honó tái faijjum né hái loiyaré, héen hoi, e Aung San giyaré buri Suu Kyi zibá asé yá, híbar lesot dóri hodún duñriyaré manúic tobá borbad ói giyé de asé. Héndilla Min Aung Hlaing giya Ne Win giya lóti loiyaré, terrorist Aung San giya Ne Win giya lóti loiyaré, last ottí terrorist Min Aung Hlaing giya lóti loiyaré, hítar saidor mazé hodún maincé lesot dóriyaré tar tóile de asé cánti faiyúm né, hók dibo né, tái faijjum né buli hoi, de asé iín honó ijtimai nozoriyator manúic noó yá. Ódode elómdar Rohingya koumor te góthe yá nozor de, baade héndilla báfiyaré, héndilla báfiyaré mor báiyain, cánti honó faiyúm né, tái faijjum né, Bormar mazé Arkanor mazé héen hoi, e terrorist Ne Win giya lóti loiyaré, Aung San giya lóti loiyaré, terrorist Ne Win giya lóti loiyaré, ehón foijjonto terrorist Min Aung Hlaing giya lóti loi, Hodún manúic héndilla zindigi tobá borbad gorí félai de asé, nizor ham nize nogoríyaré, ar zonor fisá foriyaré, ar zonor fisé uñíto fori tákiyaré, de asé zindigi tobá borbad gorí félai de asé. Kiyólla Allar uore tuwakkul goittó hoiyé de Allaye, bandar uore tuwakkul gorón de asé háram, mana. Héndilla Onsáingaré Londi Burir de asé, fisáli foriyaré yó hodún maincé tobá borbad gorí félai de zindigiré, héndilla asé. Honó mosola hól no, hók no fai, koumoré dóngco gorí félaiye mariyaré. Tóile añárar koume nobuzíyaré, e Onsáingaré, dhahañt Onsáingaré, zibá Londi Buri asé yá, e ibár fisá dóri, e hodún koumor elómdar ókkol tobá borbad ói, nizor koumó hótom ói giyé goi, nize yó hótom ói giyé goi. Kiyólla ítara ijtimai no báfe, enfarazi báfe, bana nizor moukalla, nizor izzotolla, nizor kamiyabilla báfe de Ruáingga koumor kessú golot sóuc ola, golot fikir ola maincé. Héndilla NUG zibá 2012-r baade, ARSA baade zibá 2020 mazé uiththé yá, NUG buli hoi 2021-or mazé. E NUG r de asé fisáli yó foriyaré añárar koum hodún tobá borbad ói giyé de asé. Nizor ham nogorér, foriyar uzu abat óiyaré, foriyar fisé dhula dórer. Mor báiyain. Tóile iín kiyór zoriya? Bekaritir zoriya, iman solof ói zonor zoriya, bekufair zoriya. Tóile híba yó ódode enfarazi báfa, ijtimai báfa no. Nizor koumor situation bála óibolla, nizor koum bálair mazé izzot ma táibolla buli hoi, honó héndilla NUG r fisáli duñredde no, bos bana tar izzot faibolla, te izzotor mazé kamiyabi táibolla. Héndilla terrorist, de asé Tume Naing uggúa naiya, Mog bagi terroristor uggúa de asé ki nam hoó Gon Songa, Mog bagi terroristor Gon Songa Tume Naing naiya, e Tume Naingor fisáli yó hodún manúic foriyaré, Ruáingga koumor elómdaror namot bekuf ókkol, uñíto fori táiyaré maçal gorí félaidde asé zindigi. Híba yó ódode ijtimai báfa, enfarazi báfa, ijtimai báfa no. Nizor fura koumoré hókor uore kamiyab rakón, hókor uore izzotor uore de asé káça gorí rakón, héndilla kessú nái. Bos nize honó thiañr buda hásil goríyaré, Yuruf Amerika tákiyaré, de asé ki nam hoó, izzotor mazé, kúcir mazé tái fariyum né, e Tume Naing terrorist itattí honó mouka faiyum né, itattí honó mouka hásil gorí, thiañ hásil goríyaré, fura koumoré tobá borbad goríyaré, nize izzotor mazé honó tái fariyum né buli hoi, báfedde hodún manúic, hítara zindigi yó maçal gorí di félaiye. Saiyó, nizor ham nize nogorónor zoriya, nizor Allar uore tuwakkul norakónor zoriya, nizor iman nakes ónor zoriya, de asé himmot, jozba hótom ói zonor zoriya keén ói giyé goi? Héndilla bekuf de asé kuffar ókkolor fisá foriyaré nizor zindigiré tobá borbad gorí di félaiye. Héndilla ar hodún maincé mor báiyain ódode nizor koumor elómdar mufakkirin báiyain de Bangladecór mazé fathi banar hó hoiyaré. Héndilla Bangladecór mazé fathi banar mani dhahañt adde gundha, bodmac, córabi boni zon goi. Ela dhahañt, gundha, córabi, bodmac ín bonodde óile ela nizor hókolla self defense goríbar thaim asé niya? Ar manúic ín lain ubát dóri félai de óile, golot lainor mazé estemal ódde óile, manúic ín sóiyi mujahéd bonibar arzu asé né? Sóiyi mujahédor lainor mazé Allaré fóuji bonibolla manúic ín ar ikká aibó né? Kiyólla íte córabot dóri félaiye, zenát dóri félaiye, gundagirit dóri félaiye, kidnafor mazé dóri félaiye, maincóre de asé thiañ usól gorár mazé, maincór gór dhaháñti gorár mazé, bade maincóre de asé kotól gorár mazé, tará híinor mazé mocgúl ói giyé goi. Toi héndilla manúic bála rastar mazé, bála hamor mazé córik óibo né mor báiyain? Toi ar hodún maincé, ar hodún elómdar maincé ki buijjé? Dec edi zoó foribó, eçé ar cánti no óibo. Héen hoi hodún manúic decótti nili giyé goi. Na hoçé self defense gorá, na de asé ki nam hoó, ijtimai báfa, héndilla kessú no báfiyaré, self defense ó no goríyaré, ijtimai yó no báfe, self defense ó no goré, tar báfa te báfi ítara dóilla ba. NUG r fisáli kessú duñriyaré dóngco ói giyói. Héndilla terrorist Min Aung Hlaing or fisáli duñriyaré dóngco ói giyói, Ne Win or fisáli duñriyaré dóngco ói giyói. Aung San Suu Kyi terrorist fisáli duñriyaré dóngco ói giyói. Héndilla de asé ki nam hoó, Aung San Suu Kyi r susir fisáli duñriyaré, dóngco ói giyói. Héndilla terrorist Mog bagi dase Tun Myat Naingor e terrorist hítar fisali duñriyar yó hodún manúic tobah borbad ói dase bekar ói giyói goi. Ar hodún manúic héndilla Bangladecór mazé party gorí goríyaré zenáye, nicáye, kotol goráye, sudda hañçiye, biyadobi, hórafati zedún asé, híinor lainot foriyaré tobah borbad ói giyói goi. Ar hodún manúic keéne borbad giyói goi? Dece bidece háñt decor mazé 14 adde lati hái hái, 14 adde lati hái hái mor báiyain, deccán edi félai, hoçé self defense gorá, hoçé ejtemai báfa, kessú iín nogorí, e háñt dec 14 decor mazé lati hár mazé zindigi mañçá loi giyói goi. Ela ibá óilde one part. Ela two part or mazé zai mor báiyain. Ela two part or mazé zaide ki buli hoilé zibá Arakan Rohingya Salvation Army asé. Arakan Rohingya Salvation Army r leader in chief janab Hafez Ataullah sáb, hafizahullah wa ra'ah. Allah tobarok wa taala tañr háyator mazé, rizukor mazé, sehétor mazé kúb beci borkot do Allah. Hár kisima waba, bala, musibottú Allah hefazot goijjó Allah. Allah zalem ókkolor ducmonottú Allah hefazot goijjó Allah. Allah hár kisima dase muckilatottú Allah hefazot goijjó Allah. Zedún maincé Allah jane male tiyaiye nizor hókolla, nizor din Islam kaim goríbolla, nizor piyara woton Arkanor azadilla, ai Allah, dase tinam hókor jomaat alekinor fúañti, ARSAr amiror fúañti, zedún manúic jane male tiyaiye, Allah beggúnor háyator mazé, rizukor mazé, sehétor mazé Allah kúb beci borkot do Allah. Hár kisima waba, bala, musibottú, perecanittú Allah bañsai raikkó Allah. Allah duniyar kamiyabi yó do Allah, akérator kamiyabi yó do Allah. Allah zalem ókkolor zulumottú, bekuf ókkolor adawotittú, Allah ducmon bekuf asé de, Rohingya koumor namor ducmon bekuf ókkolor bekufair adawotittú Allah bañsai raikkó Allah. Ó mor báiyain, aiyó ibá akéri jomaat, onoráre ejtemai dawot diya zar, enferazi dawot diya zar, hár zon zonore dawot diya zar, zedún mujtamar mazé, añár koumor mujtamar mazé manúic asó, cúñço boro, maiya morot, beggúnore kúla mela dawot diya zar, aiyó onorá ei dawotore kobul goríyaré, hókor jomaat alekinor fúañti óiyaré, ARSAr fúañti óiyaré, ARSAr amiror dase ki nam hoó, matati óiyaré, ARSAr amiror dase sáiyar tole óiyaré, mor báiyain, aiyó self defense goríyoi. Zodi self defense nogorí dóile, fouji noboni dóile, RPG nomari dóile, launcher nomari dóile, Bren gun nomari dóile, 47 nomari dóile, ó mor báiyain, hók nofaiyum, hók nofaiyum. Ibá akéri jomaat, ibá akéri amir, final time or mazé añára final ham goríyoi. Onoráre dase one part or mazé buzáiyi de, iín beggín tobah borbad ói giyói de no ya. Dakili hariji manúic beggún Aung San giyar fisé duñri, Ne Win giyar fisé duñri, Suu Kyi r fisé duñri, baade Min Aung Hlaing giyar fisé duñri, héndilla NUG r fisé duñriyaré, Tun Myat Naing terrorist or fisé duñriyaré, Bangladecor mazé party goríyaré, sudda hañt boni tobah borbad ói jahannamot foóñsi giyé goi. Tohón tolla mor báiyain, mui onoráre enferazi, ejtemai dawot domor, enferazi dawot domor, ibá akéri jomaat, ibá mukhlis jomaat, ibá Allah wala jomaat, ibá siddikani jomaat, ibá nobi wala jomaat, ibá Allar jomaat. Ó mor báiyain, ei jomaat ibár mazé goliyaré añára zodi ham nogorí dóile, ódode añára suoror lesot dóriyaré dase hal fara fán óibo, mor báiyain, bekufaittú añára háli no tákiyum. Añára zodi 100-te 100% kamiyabi táito mone hoó dóile, aiyó onoráre añár bafe dawot diya zar, dase Al Yakin ARSAr jomaator mazé óiyaré, ARSAr amiror hátor mazé hát milai, gola milai, sina milaiyaré, ó báiyain, e báiyore báiye maf di félaiyaré, añára ejtemai ham cúru gorí di mor báiyain, ejtemai nozoriyar mazé, ejtemai fikirar mazé aijjé mor báiyain, self defense or mazé lami zaiyói. Iín Kuranor fáisala, self defense gorón, duniyar fáisala, self defense gorón, zar hókolla te loron, yián dase duniyar kanun, yián Allar kanun, yián Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam torika, mor báiyain, nizor hókolla, nizor dinolla, nizor koumore bañsaibálla buliyaré larái gorón foroze ain mor báiyain. Allah tobarok wa taala Kuran pakor mazé 464 zagar mazé Allah tobarok wa taala larái zikir goijjé mor báiyain. Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor 23 bosór nobuwotor zindigir mazé fottí din lorai goijjé dé mor báiyain. Aiyó mor báiyain, lorair torof onoráre, jihador torof onoráre dawot diya zar. Aiyó, e dawotoré kobul goró gái. Ó mumin, imandar mumin muttaki báiyain, aiyó mujahidor fúañti sina lagaiyaré, holla milaiyaré, háte hát milaiyaré, ó mor báiyain, añára tokbir foriyaré, dola kofón dase matát bañdiyaré, añára nizor piyara wotón Arkanolla buliyaré, añára nizor dinul Islamoré kaim goríbolla buliyaré, añárar mahábub mozlum Rohingya koumoré bañsaibolla buliyaré, aiyó jihad goríyoi, aiyó lorai goríyoi, aiyó fouji boniyoi. Foujir becá beci dorkar óiye mor báiyain, malor becá beci dorkar, dase enfaradi, afaradi kuwotor becá beci dorkar mor báiyain. Tohón tolla buliyaré muúmikká lorai, zobordos lorai óibo. Tohón tolla buli añára beggín fouji boniyaré, training loiyaré, gan loiyaré, moidanor mazé añára toiyar ói zaigói mor báiyain. Noóile añára dino hótom ói zaibói, añárar nosolo hótom ói zaibói, añárar piyara wotón Arkano añárattú zaibói. Tohón tolla buli mor báiyain, onoráre am báfe dawot diya zar, ejtemai dawot diya zar, enfaradi dawot diya zar. Ei dawotoré onorá hámaha kobul goríyaré, onorá moidanor mazé lamiba buliyaré, fouji boni, training loi, gan loiyaré, fouji boniyaré, onorá lorai goríba buliyaré, mui becá beci acá de ummid loiyaré, Allar uore tawakkul rakíyaré, mui onorár homor, ó mor báiyain, aiyó suneri mouka, yattín ar bála ham duniyar mazé arekkán táito, Allar nobi sallallahu alaihi wasallamoré Allaye ham híyan gorá faito. Allah tabarak wa taala ladala poigambor Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Imamul Ambiya, Hatamun Nobi, Rosule Pak sallallahu alaihi wasallamor dat mubarok cóhid ói giyé goi, Modina Córifor azadilla buliyaré, Mokka Córifor azadilla buliyaré, uñçor zula dase kina hó matá luwa foijjé. Ó mor báiyain, kafer ókkole, ducmon ókkole, becá beci dase kina hó zulum situm goijjé de asé, becá beci dase biyadobi ókkol goijjé de asé. Tohón tolla buli mor báiyain, zobinor azadi, dase dece dece dumuriyaré, gal mariyaré, elómdar kuwalaiyaré, zobinor azadi loi nofaré, din Islam baki rakí nofaré, nizor koumoré baki rakí nofaré. Jane male moidanor mazé fouji boni training loi gan loiyaré lami zagói foribó. Tolowar mara sára din añárar hañsé no aiyé. Tolowar mara sára Islam baki no táke. Tolowar mara sára, ó mor báiyain, musolman izzotor mazé tái nofaré. Musolman zodi izzotor mazé táito soódde óile, tolowar mara cíka foribó, tolowar mara foribó, mor báiyain. Din Islam baki rakíto mone hoódde óile, 47 lonca de asé, RPG mara foribó, mor báiyain. Nizor koumoré bañsai rakíto mone hoódde óile, RPG maribólla toiyar ói zagói, lonca maribólla toiyar ói zagói, berengan maribólla toiyar ói zagói, 47 maribólla toiyar ói zagói, mor báiyain. Aiyó mor báiyain, onoráre am báfe dawot diya zar, onorá golot rastar mazé no táikko, tubu ilallah goríyaré, mor báiyain, Allar hañsé toba istigfar goríyaré, Allar uzu ruju óiyaré, ó mor báiyain, Allar rahámot cúru óiye, Allar nusrot cúru óiye, Rohingya koumor uore. Muúmikká lorai, zobordos lorai óibo. Onorá añára beggín training loi, gan loi, fouji boniyaré, moidanor mazé lami zaiyé, mor báiyain. Becá beci faidat tákiyum. Jazakallahu taala khairan kasiran kasira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.